Gua putu bukan sembarang gua putu. Iya, betul. Gua putu disaji di atas Gua saya. Ini calon mantu bukan sembarang calon mantu. Apa? Emang dia doyan ngaji apa sembahyang? Raja yang turun. Buset. Buset. 3-3. Mantap. Iya, jempolnya kagak ada. Jempolnya kagak ada. Oke guys, begitu aja ya kesan kita, besok kita ketemu lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.